Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Yesu naaic meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv haaix dauh Yesu nyei waac? Hnamv Ziouv Yesu maaih daanh yiem zuiz. Hnamv Ziouv yiem hnyouv ei Ziouv nyei waac. Hnamv Ziouv Yesu zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh. Hnamv Ziouv nyei mienh leih nqoi waaic sic, bun Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv maengc. Hnamv yie, hnamv Yesu nyei fai? Ninh daaih weic yie, yie ziangh weic ninh. Ninh zuqc diex mun bun yie duqv longx. Yie hnamv Yesu weic ninh hnamv yie. Tin-Hungh hnamv mbuo yietc liuz yietc seix. Yesu hnamv mbuo, ninh daaih zuov mbuo. Hoqc jiex nyei hnamv benx siev nyei hnamv. Mbuoqc horngh nyei hnamv benx fuqv nyei hnamv. Hnamv mbuo hnamv Yesu nyei fai? Ninh daaih weic mbuo, mbuo ziangh weic ninh. Ninh zuqc diex mun bun mbuo duqv longx. Mbuo hnamv Yesu weic ninh hnamv mbuo. Maaih maaih mienh hnamv hnangv Yesu hnamv, maaih dungx lorz hnamv yiem naaiv baamh gen. Zipv Ziouv nyei hnamv zunv hnamv bun Ziouv. Kungx Ziouv nyei hnamv yietc liuz maaih yiem. Ziouv Yesu, yie gengh hnamv maaih zaaic meih nyei hnamv. Ziouv nyei hnamv se benx mbuoqc horngh beiv fuqv nyei hnamv. Ziouv hnamv yie mbuo, siev maengc weic yie mbuo. Yesu zuqc daic weic bun mbuo duqv ziangh. Ziouv Zaangc Diex paaiv Ziouv Singx Dorn daaih zuqc zuiz-mienh. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex nyei en zingh za'gengh hlo haic mbuo yietc liuz maiv haih win ninh laengz zingh. Kungx zuiz gorngv laengz zingh za'gengh maiv gaux. Ziouv Yesu, yie gengh zipv meih daaih zoux Njoux Ziouv, bun meih dorh yaac bun meih goux yie nyei ziangh maengc. Yie nyei maengc gengh maaih jiex nyei orn-lorqc caux maengc orn. Yie taux Zaangc Diex horpc hnyouv weic sienx Yesu. Ziouv Tin-Hungh, meih hnamv haic lungh ndiev nyei zuiz-mienh, cingx paaiv Yesu, meih nyei ndoqc Dorn, njiec daaih njoux. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc ziouc maiv zuqc mietc, mv baac ninh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Tov Singx Lingh yiem buangh yie nyei hnyouv yaac goux yie, beu jienv yie, maiv dungx bun yie haih mingh leiz tov Ziouv, bun yie haih mingh nitv fatv Ziouv Yesu. Zanc-zanc caux Ziouv juangc jauv yaac juangc maengc. Ziouv Tin-Hungh, meih gengh hnyouv ndaauv bun taux zuiz-mienh. Zaangc Diex biux mengh ninh nyei hnamv yiem Ziouv Yesu. Yesu biux mengh ninh nyei hnamv yiem ninh liouh nyei Ziouv. Singx Lingh zanc-zanc yiem jienv yie nyei hnyouv. Ziouv Yesu, yie zipv meih daaih zoux yie Njoux Ziouv. Yie mbuox meih dorh yaac bun meih goux yie nyei maengc. Yie fungx yie nyei maengc, yie nyei hnamv caux yie nyei qaqv bun Tin-Hungh dongh hnamv yie wuov dauh Ziouv. Weic yie hnamv dongh hnamv yie wuov dauh Ziouv. Tov bun yie nyei m'zing haih buatc Ziouv yiem ziepc nzaangc jaax, bun yie hnyouv hnamv nzengc Ziouv, hnamv taux yie daaih. Yie zuiz baengc ceng meih Ziouv, yie zeiz baaux nzung ceng meih Ziouv, fungx yie maengc bun nzengc meih, zoux meih nyei bou. Tov bun yie nyei buoz-zaux haih fu-sux yie nyei Njoux Ziouv, bun yie mbuox Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv maengc. Longc ziangh hoc fu-sux Ziouv, longc ziangh maengc caux longc zingh nyeic, longc zingh ginv caux zinh nyaanh fu-sux meih Ziouv. Tov bun yie zutv dingc hnyouv hnamv Njoux Ziouv Yesu Giduc, longc nzengc hnyouv, longc za'eix, longc nzengc cong-mengh. Hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh, zien dingc Ziouv sienx meih Ging-Sou, tov Singx Lingh dorh jienv njaaux, mangc dingc Yesu. Hnangv diuh nzung gorngv nor, Ziouv aac, yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo nyei hnamv, yie mbuo nyei eix se oix mangc dingc Ziouv Yesu. Laengz zingh Ziouv Yesu bun yie mbuo haih ndorm, haih nongc norm ziangh hoc daaih fu-sux Ziouv, Ziouv bun yie mbuo haih maaih maengc ziangh, bun yie mbuo haih jiez sin daaih, bun yie mbuo haih mbenc yie mbuo hnyouv, haih mbenc yie mbuo nyei sin, genv nongc norm ziangh hoc daaih. Weic Ziouv nyei en hnangv, yie mbuo yietc zungv se yiem, yie mbuo yietc zungv maaih nyei se yiem Ziouv daaih. Yie mbuo yietc zungv nyei cong-mengh dongh Ziouv bun yie mbuo se yiem Ziouv daaih, bun yie mbuo haih nongc yie mbuo nyei ziangh maengc daaih weic fu-sux Ziouv hnangv diuh nzung gorngv nor. Nongc yie mbuo maengc, nongc yie mbuo nyei qiex, nongc yie mbuo zinh nyaanh, nongc nzengc nyungc-nyungc dongh Ziouv bun yie mbuo nyei daaih weic fu-sux Ziouv. Laengz zingh haic Ziouv nyei en, bun yie mbuo haih maaih yietc liuz nyei maengc yiem Ziouv Yesu. Yaac bun yie, yaac goux jienv yie mbuo maengc norm-norm ziangh hoc. Dongh haaix dauh maaih sin-baengc wuov deix yaac jouh Ziouv, jouh Ziouv cong-mengh, jouh ndie-sai cong-mengh bun ninh mbuo haih tengx ninh mbuo maengc. Laengz zingh Ziouv goux yie mbuo norm-norm ziangh hoc. Zanc yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Mbuo juangc ziangh maengc lomh nzoih nanv jienv buoqc mingh, borngz naanc zingh jomc ga'naanh maaih noic juangc diev. Tov bun mbuo nyei zien hnamv camv faaux yietc liuz yietc seix, bun meih caux yie maiv bun nqoi yienv hnamv dingc meih hnangv. Tov fungx mbuo nyei ziangh maengc bun Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv borngz nyungc-nyungc sic tov Ziouv dorh jauv. Tov zien hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih bieqc mbuo nyei hnyouv. Ziux goux jienv mbuo maiv bun nqoi yienv hnamv dingc meih hnangv. Tov ceix mbuo nyei ziangh maengc gan Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh dorh jienv mbuo yangh gan Ziouv mingh, bun mbuo hmuangv doic lomh nzoih sou wuonh gapv jienv yietc liuz. Maiv gunv kouv naanc yaac maiv nqoi yienv hnamv dingc meih hnangv. Zien sienx Yesu mienh nyei mbiuv benx da'luoqc wuov ginc orqc. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ih hnoi hoc dauh hnangv nor orqc. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Zien-zien nor, hnamv sienx Tin-Hungh mienh. A'jang yiem mv maengx mbuo hoqc taux gorngv hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo hnamv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv benx zien sienx Tin-Hungh mienh mbiuv. Zien sienx Yesu naaic maaih mbiuv nyei. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Yesu naaic, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo gengh sienx fai mv sienx, mv hiuv duqv nyei. Mbuo haih hiuv duqv cing nyei. Hnangv nor mbuo naaic gaax, mbuo hnangv naaiv hiuv duqv gorngv mbuo naaic maaih mbiuv gorngv mbuo gengh zien-zien sienx Yesu nyei orqc. Ging-Sou ninh ganh gorngv jienv mengh nyei, Baulo ninh gorngv orqc, mbuo haih hiuv duqv dingc gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo hiuv duqv dingc nyei, weic zuqc Singx Lingh caux mbuo nyei lingh wuonh fih hnangv nyei zoux zorng-zengx gorngv mbuo se benx Tin-Hungh naamh nyouz. Mv maaih haaix yiemc Ging-Sou ndongc naaiv nqaengc. Yiem Lomaa Sou 8 zaang 16 ninh gorngv Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv maaih ziangh Singx Lingh nyei biouv bun cing gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo nyei lingh wuonh yaac bun cing gorngv mbuo hiuv duqv mbuo nyei hnyouv bun cing mbuo hiuv duqv mbuo sienx Yesu mienh. Zien sienx Yesu mienh mv daan gorngv maaih mbiuv maaih zorng-zengx hnangv oc. Zoqc zoqc naaic maaih 10 nyungc mbiuv fai gorngv 10 nyungc zorng-zengx bun cing gorngv mbuo zien zien sienx Yesu mienh. Jiex daaih mbuo hoqc taux gorngv maaih zien jiu tong caux Tin-Hungh. Mbuo gorngv zien sienx Yesu mienh oc, maaih mbiuv gorngv mbuo zuqc simv nqoi zuiz, mv baamz jienv zuiz mingh. Mbuo hoqc taux gorngv oix zuqc muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac. Mbuo hoqc taux gorngv maiv guei baamh gen, maiv hnamv baamh gen. Liuz zien sienx Yesu mienh maaih mbiuv gorngv mbuo zuov jienv Ziouv aengx nzuonx daaih dorh mbuo. Da'yietv nzunc Yesu daaih njoux mbuo, da'nyeic nzunc Yesu daaih dorh mbuo oc. Ih hnoi benx da'luoqc ginc oc. Zien sienx Yesu nyei mienh nyei mbiuv benx hnamv sienx Yesu nyei mienh. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv sienx Yesu nyei mienh. Da'cietv, da'nyeic norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux duqv Tin-Hungh dau daux gaux nyei waac. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo caux ninh maaih jiu tong, mbuo benx ninh naamh nyouz naaic, ndongc haaix baac yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo tov nyei oc, mbuo buatc taux Tin-Hungh dau nyei daux gaux waac yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo tov mv buatc Tin-Hungh dau yietc nyungc oc, mbuo naaic gaax mbuo caux ninh maaih jiu tong nyei fai? Liuz da'betv nyungc mbuo hoqc taux duqv Singx Lingh gunv fai dorh fai goux. Da'juov nyungc mbuo hoqc taux samx duqv cuotv zien fai aav lamh zien nyei. 10 nyungc oc, diev duqv kouv weic Ziouv caux weic kuv fienx. Mbuo juangc jienv hoqc taux naaiv deix 10 norm mbiuv naaic, mv zeiz gorngv bun mbuo cai taux mbuo nyei njoux en. Mbuo nyei njoux en naaic, Ging-Sou mengh nyei gorngv taux mbuo mv zuqc cai, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo mv zuqc cai taux mbuo njoux en. Mv baac mbuo juangc jienv hoqc naaiv weic bun mbuo zaah mbuo ganh, kauv mbuo ganh liuz, bun mbuo mangc gaax dongh mbuo naaic maaih naaiv deix mbiuv nyei fai. Se gorngv mbuo maaih naaiv deix mbiuv nor, mv gunv camv deix zoqc deix oc, se gorngv mbuo maaih naaiv deix mbiuv nor, bun mbuo gengh maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux dorngx. Hnangv 2 Ko^lin^to Sou 13 zaang 5 yiemc gorngv, meih mbuo zuqc zaah ganh nyei mangc gaax, meih mbuo za'gengh sienx Yesu fai mv sienx. Oix zuqc kauv mbuo ganh, meih mbuo hiuv duqv Yesu yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz fai oc. Mbuo buatc taux cuotv liuz mbuo kauv maiv duqv nor, meih mbuo hiuv nyei. Zien sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv dunh yunh oc, mbuo maaih ziangh hoc dorngc, maaih ziangh hoc piatv, maaih ziangh hoc ndorpc nyei, mv baac mv deix mbiuv naaiv camv nyei benx guenx yiem mbuo nyei maengc oc. Hnangv nor, weic naaiv mbuo se daaih hoqc taux zien sienx Yesu mienh nyei mbiuv, weic zuqc ih jaax hnoi mbuo haiz taux gorngv maaih ziex dauh mienh ninh gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei. Oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei, mv baac ninh mbuo mv maaih dongh zien sienx Yesu nyei mbiuv, dongh Ging-Sou gorngv nyei mbiuv oc. Weic naaiv mbuo se daaih hoqc taux mv ginc oc, hnamv sienx Yesu nyei mienh. 1 Yo^han Sou 3 zaang 10 yiemc, caux 1 Yo^han Sou 2 zaang 9 yiemc mingh taux 11 yiemc oc. Hnamv sienx Yesu nyei mienh, mbuo buatc maaih taux mbiuv nyei hnangv nor. Ging-Sou yiem 1 Yo^han Sou 3 zaang 10 yiemc ninh hnangv nor gorngv, hnangv naaiv mbuo haih hiuv duqv haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh zoux mienv nyei naamh nyouz. Haaix dauh maiv zoux horpc fai maiv hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh se maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mv yiem Ging-Sou ndongc naaiv cing oc, mbuo haih hiuv duqv dingc gorngv mbuo zien zien sienx Yesu nyei fai mbuo mv zien sienx Yesu. Se gorngv mbuo zoux horpc Tin-Hungh, mbuo yaac hnamv mbuo nyei gorx-youz, weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh, bun cing gorngv mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz. 1 Yo^han Sou 2 zaang 9 yiemc taux 11 yiemc gorngv, haaix dauh gorngv ninh yiem njang mv baac nzorng ninh nyei gorx-youz, wuov dauh corc yiem hmuangx gu'nyuoz. Haaix dauh hnamv ninh nyei gorx-youz ziouc yiem njang gu'nyuoz, ninh yaac maiv maaih haaix nyungc nduov haaix dauh baamz zuiz. Mbuo buatc taux gorngv duqv nqaengc gorx sienx Tin-Hungh mienh nyei fangx oc. Haaix dauh maiv hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh yiem hmuangx gu'nyuoz. Ninh se hnangv yangh hmuangx nyei dorngx nor, maiv hiuv duqv ninh mingh haaix, weic zuqc hmuangx bun ninh nyei m'zing hnangv maengh mi'aqv nor. Ninh m'zing mangc mv buatc ninh m'zing maengh mi'aqv oc. Da'luoqc nyungc oc, zien sienx Yesu mienh nyei mbiuv naaic se hnamv sienx Yesu nyei mienh. Yiem Yo^han Sou, 1 Yo^han Sou 3 zaang 10 yiemc, Yo^han gorngv, mbuo haih hiuv duqv haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh zoux mienv nyei naamh nyouz. Mbuo hnangv nor haih hiuv duqv. Ninh gorngv mbuo haih maaih mbiuv, mbuo haih hiuv duqv gorngv haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei mienh, haaix dauh zoux mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv gunv meih mbuo hnangv nor gorngv fai oc, mv baac Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh gorngv, mbuo haih hiuv duqv gorngv haaix dauh zien sienx Yesu nyei mienh, haaix dauh mv zeiz sienx Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv haaix nor hiuv? Ninh gorngv, haaix dauh maiv zoux horpc fai maiv hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh se maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz aqv. Haaix dauh mv zoux horpc oc, da'yietv nyungc oc, naaic gaax mbuo ganh, hnangv naaiv yie zoux horpc Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou nyei fai? Hiuv duqv Tin-Hungh waac yie zoux horpc nyei fai? Corc mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei, mbuo maaih hnyouv ei Ging-Sou nyei, mbuo hiuv duqv mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz. Da'nyeic nyungc mbuo naaic gaax mbuo ganh, mv daan hnangv, mbuo maaih hnyouv hnamv mbuo nyei gorx-youz nyei fai? Gorx-youz yiem naaiv Ging-Sou naaiv sienx Yesu nyei mienh nyei. Mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Tin-Hungh hnamv nyei mienh. Mbuo maaih nyungc hnyouv nyei fai? Hnamv Tin-Hungh nyei mienh aeqv, mv daan gorngv hnamv Tin-Hungh hnamv nyei mienh hnangv. Ging-Sou mengh gorngv, 1 Yo^han Sou 2 zaang 9 yiemc mengh nyei gorngv taux gorngv, haaix dauh gorngv ninh yiem njang Fai gorngv sienx Yesu yiem njang naaic maaih eix leiz gorngv sienx Yesu, yiem hmuangx naaic mv sienx Yesu orqc. Ging-Sou naaic ninh fangx naaic hnangv nor bun mbuo. Haaix dauh gorngv ninh yiem njang, haaix dauh gorngv ninh sienx Yesu, mv baac nzorng ninh gorx-youz, mv hnamv ninh gorx-youz, wuov dauh naaic bun cing gorngv ninh mv sienx Yesu. Naaiv Ging-Sou nyei waac ganh gorngv orqc, wuov dauh corc yiem hmuangx nyei gu'nyuoz maiv gaengh sienx Yesu. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Naaiv bun mbuo mangc taux naaic nzorng joux waac naaic mv zeiz gorngv, o, hnangv mbuo mienh orqc, m'dauh mienh nzorng ga'yie, m'dauh mienh nzorng ga'yie orqc, gorngv goiv dorh mingh dorh joux waac daaih zoi daaih orqc, gorngv mienh nzorng meih. Nzorng joux waac naaic yiem Janx-Gikc waac naaic, m'dauh mienh nyei maengc naaic buangv nzengc nzorng nyei juoqc setv. M'dauh mienh nyei maengc naaic mv daaih gorngv ninh zanc-zanc nzorng. Hnangv mbuo buatc nzunc baav naaic mbuo maaih coc nyungc baav mbuo nzorng lorqc, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh nyei mienh zuqc nzorng waaic nyei sic nyei. Mv baac mbuo nyei maengc naaic mv haih buangv nzengc zanc-zanc nzorng mienh. Sorng mbuo maengc zanc-zanc nzorng mienh orqc, bun cing gorngv mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo corc yiem hmuangx nyei. Hnangv Ging-Sou gorngv mbuo nyei maengc naaic mv haih buangv nzengc im orqc, maaih coc mbuo nyei maengc im nyei. Mv baac mbuo mv haih zanc-zanc maaih im nyei hnyouv orqc, weic zuqc mbuo duqv Tin-Hungh yienc mbuo nyei siang-hnyouv daaih. Yaac fih hnangv nyei orqc, mv zanc-zanc gorngv mbuo maaih ziex nyungc, mbuo maaih qangx, maaih ziangh hoc mbuo zoux dorngc nyei, mv baac mv zanc-zanc haih baamz jienv mingh. Eix leiz naaic hnangv nor. Mv baac haaix dauh hnamv ninh gorx-youz ziouc yiem njang gu'nyuoz. Hnamv sienx Yesu nyei mienh biux mengh benx yietc nyungc mbiuv gorngv mbuo zien sienx Yesu nyei. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Zien hnamv Tin-Hungh nyei mienh aeqv, hnamv Tin-Hungh hnamv nyei mienh. Hnangv Baulo gorngv mbuox Te^saa^lo^ni^gaa mbuo muangx longx yiemc Ging-Sou oc. Baulo mbuox mv saengv nyei mienh gorngv, gorngv taux hnamv gorx-youz nyei sic, yie mbuo maiv zuqc fiev, weic zuqc meih mbuo ganh duqv Tin-Hungh njaaux liuz meih mbuo laanh oix zuqc hnangv haaix nor hnamv laanh. Meih mbuo zungv hnangv naaiv nor hnamv yiem gorn, yiem gormx Maa^si^ndo^nie Saengv yietc zungv nyei zuangx gorx-youz. Mv baac ninh gorngv, gorx-youz aah, yie mbuo kuinx meih mbuo oix zuqc jaa hnamv ninh mbuo camv faaux. Yie mv zeiz gorngv mbuo mv maaih hnamv gorx-youz nor, mbuo mv zeiz sienx Yesu, mv zeiz. Yie gorngv mbuox mbuo hnangv Baulo kuinx norm saengv nor, hnamv naaic yie mv zuqc njaaux taux mbuo, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zoux hnamv nyei gorn. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo hnangv Baulo kuinx norm saengv nor, ninh gorngv, mv baac gorx-youz aah, yie mbuo kuinx meih mbuo oix zuqc jaa hnamv ninh mbuo camv faaux. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang da'juov yiemc taux da'ziepc yiemc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh zien nyei oc, zien nyei, mbuo maiv haih hnamv hnangv mbuo horpc zuqc hnamv nor. Mbuo maiv haih hnamv hnangv Yesu hnamv nor. Mv baac zien sienx Yesu mienh aah, ndongc haaix yaac maaih hnamv nyei. Liuz mbuo nyei hnamv naaic zuqc hnamv camv jienv mingh. Mbuo mv haih gorngv yie hnamv deix meih mbuoqc naaiv liuz ih hnoi gaux aqv, m'daaih hnangv mbuo i hmuangv nyei mienh nor. Mbuo mv haih gorngv yie dorng jaa hnoi yie hnangv nor hnamv liuz gaux mi'aqv. Weic zuqc yiem naaic mingh wuov douc naaic mbuo maaih camv nyei oc, mbuo haih ndortv hnamv nyei. Weic naaic mbuo zuqc jaa hnamv jienv mingh. M'daaih hnangv mbuo nyei hmuangv doic nor, mbuo mv haih gorngv yie hnamv nzunc gaux aqv, meih nzunc baav mbuo nyei hnamv haih ndortv oc, mbuo zuqc jaa hnamv jienv mingh. M'daaih hnangv mbuo nyei jiu-baang nor oc, nzunc baav mbuo nyei jiu-baang mbuo maaih laanh hnamv laanh jorm hnyouv nyei, mv baac maaih ziangh hoc oc, mbuo nyei hnamv haih ndortv nyei, mbuo zuqc jaa hnamv jienv mingh. Naaiv oix zuqc jaa hnamv Tin-Hungh caux jaa hnamv mienh camv faaux. Yesu ganh gorngv, se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv meih mbuo zoux yie nyei sai-gorx. Yo^han Sou 13 zaang 35 yiemc. Duqv njoux nyei zuiz-mienh hnangv haaix nor haih hnamv gorx-youz? Mbuo naaic gaax, yie zoux zuiz-mienh, yie hnamv taux yie ganh nza'hmien buonc camv gorx, yie hnangv naaiv hnamv taux sienx Tin-Hungh nyei mienh? Oix zuqc zieqv duqv yaac oix zuqc zipv oc. Naaiv mv daan gorngv mbuo zieqv duqv hnangv, mbuo yaac oix zuqc zipv Yesu nyei hnamv, cingx daaih haih liouc Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo nyei gorx-youz. Mv maaih Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh maiv haih hnamv mienh. Maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv maiv haih hnamv mienh. Hnamv nyei nor, hnamv dorngc nyei jauv hnangv. Duqv zipv Ziouv nyei hnamv nyei mienh, mbuo hnamv Ziouv nyei fai? Yietv mbuo naaic gaax, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo duqv zipv Ziouv nyei hnamv nyei mienh, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei fai? Da'yietv mbuo naaic gaax mbuo ganh. Da'nyeic nyungc oc, se gorngv mbuo duqv Tin-Hungh nyei hnamv liuz, mbuo hnamv Tin-Hungh nzuonx nor, meih mbuo liouc Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ganh dauh mienh nyei fai? Meih hnamv Ziouv oc, dongh hnamv nyei fai oc? Maaih camv nyei ninh gorngv, yie hnamv Ziouv lorqc, mv baac yie mv hnamv Ziouv hnamv nyei. Yaac maiv haih hnangv nor. Se gorngv mbuo gengh zien hnamv Tin-Hungh nor, mbuo hnamv Tin-Hungh hnamv nyei. Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh. Mbuo buatc taux cing nyei oc. Se gorngv meih mv hnamv Ziouv oc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv maaih mbiuv, bun cing gorngv mbuo mv hiuv duqv Ziouv. Mv baac se gorngv meih maaih hnamv Ziouv nyei mbiuv, meih yaac maaih hnamv mienh nyei mbiuv, bun cing gorngv meih za'gengh zien sienx Yesu nyei mienh. Hnangv nor ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc taux i nyungc oc. Da'yietv nyungc oc, mbuo hnamv Ziouv nyei fai? Naaic gaax mbuo ganh. Naaiv mbuo haih gorngv nyei oc, hungh hec nyei gorngv hnangv Ging-Sou gorngv nor, maaih mienh camv nyei oc, gorngv ninh mbuo ziepc zuoqv nyei, mv baac Tin-Hungh mangc gaax ninh mbuo hnyouv. Maaih mienh camv nyei oix gorngv ninh mbuo hnamv Tin-Hungh nyei, mv baac Tin-Hungh oix mangc gaax ninh mbuo nyei maengc, mangc gaax ninh mbuo hnyouv, hnangv nor gengh hnamv ninh mbuo. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Tin-Hungh, mbuo yaac hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Hnamv naaic jiez gorn yiem hnamv Ziouv oc. Yo^han ninh hnangv nor gorngv camv nyei taux hnamv. Mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac daaih naaic gaax mbuo ganh oc, zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc mangc gaax mbuo gengh hnamv Ziouv nyei fai. Mv zeiz gorngv mbuo gorngv mbuo hnamv hnangv, mv baac mangc gaax mbuo nyei maengc doix-diuc Ging-Sou gorngv taux hnamv nyei fai oc. Jiex daaih wuov deix mbiuv dongh mbuo jiex daaih hoqc oc, jiex daaih mbuo hoqc duqv biaa nyungc mbiuv. Mv deix biaa nyungc mbiuv gorngv taux gorngv sienx Yesu nyei mbiuv, mv deix mbiuv naaiv bun cing gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh fai mv hnamv Tin-Hungh. Mv deix mbiuv mbuo dorh mv deix mbiuv nyei daaih naaic gaax mbuo ganh oc. Da'yietv nyungc mbiuv mbuo naaic gorngv mbuo hnamv Ziouv weic mbuo maaih jiu tong caux Ziouv nyei fai oc. Sienx Yesu mienh nyei mbiuv naaic maaih jiu tong caux Zaangc Diex. Hnangv nor nor, se gorngv mbuo maaih jiu tong caux Zaangc Diex weic zuqc mbuo hnamv Ziouv oc, mbuo maaih jiu tong caux ninh. Ging-Sou ninh gorngv, Yie mbuo buatc jiex yaac haiz jiex, yie ziouc zunh mbuox meih mbuo. Oix meih mbuo caux yie mbuo jiu tong. Mbuo maaih jiu tong se weic mbuo caux Zaangc Diex yaac caux ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, maaih jiu tong. Naaiv da'yietv jiex nyungc hnamv bun mbuo mangc taux mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh maaih jiu tong caux Tin-Hungh nyei mienh. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'faam yiemc. Maaih jiu tong, maaih relationship naaic se zoux njoux en nyei gorn-ndoqv. Mbuo duqv njoux mbuo sienx Yesu norm ziangh hoc mbuo caux Zaangc Diex maaih jiu tong oc. Mbuo zuiz-mienh, mbuo zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo zipv Yesu zoux mbuo njoux Ziouv, Singx Lingh jiex daaih yiem jienv mbuo hnyouv, mbuo caux Zaangc Diex maaih jiu tong oc. Liuz wuov zuqc hnoi naaic jiez gorn oc, bun mbuo mangc taux jiez gorn maaih jiu tong. Jiez gorn mbuo buatc Baulo ninh gorngv yiem da'yietv Ko^lin^to Sou da'yietv zaang da'juov yiemc gorngv, Tin-Hungh se kaux duqv wuonv nyei, ninh heuc meih mbuo daaih caux ninh nyei Dorn, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, maaih jiu tong. Mbuo haih hnamv Tin-Hungh oc. Mbuo hnamv Ziouv naaic weic zuqc mbuo maaih jiu tong, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Ninh hnamv mbuo, siev ninh nyei maengc weic mbuo liuz, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo hnamv Tin-Hungh weic zuqc mbuo buatc taux naaiv naaic hnangv nor. Da'yietv jiex nyungc naaic maaih jiu tong oc, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Tin-Hungh naaic mv daan gorngv mbuo kaux duqv wuonv ninh, weic zuqc ninh oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Mbuo mv maaih jiu tong naaic mbuo mv haih hnamv aqv. Naaiv mbuo buatc oc, mv gunv gorngv mbuo ganh i hmuangv aqv baac, mv gunv gorngv mbuo yiem hmuangv doic baac, mv gunv mbuo yiem jiu-baang doic baac, mbuo mv maaih jiu tong naaic mbuo mv haih hnamv. Mbuo zaah longx deix diuc nzunc mbuo gorngv mbuo hnamv mienh nor, mangc gaax mbuo maaih jiu tong fai. Mbuo mv hiuv duqv yietc nyungc taux mienh, mbuo gengh mv haih hnamv mienh. Mbuo mv caux ninh mbuo maaih jiu tong, mbuo gengh mv haih hnamv mienh. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux oc. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux, mbuo hnamv Ziouv nyei mienh nor, mbuo ziouc simv nqoi zuiz. Mbuo hnangv haaix nor hnamv Ziouv oc? Hnamv Tin-Hungh naaic hnangv haaix nor oc? Hnamv Ziouv nyei mienh naaic zuqc simv nqoi zuiz. Naaiv benx da'nyeic nyungc mbiuv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, zorqv mbuo simv nqoi zuiz nor, mbuo maaih nyungc mbiuv nor gorngv mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz. Hnamv Ziouv nyei mienh naaic mbuo simv nqoi zuiz. Tin-Hungh se dongh njang, ninh maiv maaih yietc deix hmuangx. Se gorngv mbuo gorngv mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong mv baac corc yangh hmuangx nyei jauv nor, mbuo kungx gorngv-baeqc hnangv, maiv ei zien leiz. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'hmz yiemc, da'luoqc yiemc. Zien sienx Yesu mienh, zien hnamv Ziouv nyei mienh naaic oix zuqc simv nqoi zuiz. Tin-Hungh naaic ninh njang, ninh se cing-nzengc. Mbuo zoux zuiz-mienh, Yesu oix zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Sorng mbuo duqv njoux nyei mienh oc, duqv yiem hmuangx zorqv cuotv daaih njang naaic, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh gorngv yie doqc ziex yiemc bun mbuo muangx. Aa^motv ninh hnangv naaiv gorngv, douc waac mienh Aa^motv ninh gorngv, zien hnamv Ziouv nyei mienh oix zuqc simv nqoi zuiz. Aa^motv hnangv naaiv gorngv, hnamv Ziouv nyei mienh oix zuqc simv nqoi fai gorngv leih nqoi zuiz. Aa^motv da'hmz zaang 15 yiemc. Douc waac mienh Mikaa ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, mbuo zien hnamv Ziouv nyei mienh naaic mv zeiz gorngv hnamv waaic nyei, nzorng longx nyei. Daaux nzuonx hnamv Ziouv nyei mienh naaic mbuo zuqc hnamv longx nyei, nzorng waaic nyei. Mikaa Sou da'faam zaang da'nyeic yiemc. Mbuo zoux zuiz zoqc jienv mingh yiem mbuo nyei maengc, zoux horpc camv jienv faaux yiem mbuo nyei maengc. Da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang da'luoqc yiemc gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, ninh maiv baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh maiv buatc jiex Giduc yaac maiv hiuv duqv ninh. Mv buatc jiex Tin-Hungh, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic mv zeiz sienx Tin-Hungh nyei mienh. Orqc, weic naaiv ninh gorngv haaix dauh baamz jienv zuiz mingh. Naaiv mbuo nyei maengc hnangv nor nyei, cuotv liuz mbuo qiex dangx, cuotv liuz mbuo daic naaic, mbuo maaih zuiz nyei juoqc setv yiem mbuo nyei maengc nyei. Mv baac weic zuqc Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv zoux gong, bun mbuo haih hingh jiex zuiz nyei qaqv, haih hingh jiex zuiz nyei. Mv baac maaih ziangh hoc dongh mbuo zoux dorngc nyei, sorng mbuo haaix zanc zoux dorngc, mbuo zuqc nyiemc mbuo zoux nyei zuiz, guangc mbuo zoux nyei zuiz, bun Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Mv baac mbuo nyei maengc dongh zien sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc zuiz naaic bun mbuo nyei Ziouv zuqc daic. Se gorngv weic mbuo nyei zuiz mbuo nyei Ziouv zuqc daic naaic, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Se gorngv mbuo gengh zien sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hnamv Ziouv nyei mienh, hnamv Ziouv naaic hnangv nor hnamv orqc. Naaiv jiez gorn naaic bun mbuo mangc taux hnangv nor. Mbuo hnamv Ziouv nyei mienh naaic, mbuo zuqc ei Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei waac. Ei Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei waac naaic benx yietc nyungc mbiuv gorngv taux gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh. Mv baac benx yietc nyungc mbiuv gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'faam yiemc hnangv naaiv gorngv, se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, mbuo ziouc hiuv duqv dingc mbuo za'gengh hiuv Tin-Hungh. Ei Ziouv nyei waac bun cing gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Hiuv Tin-Hungh nyei mienh bun cing gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Naaic gaax ganh oc, yie ei fai yie muangx Ziouv nyei waac, Ging-Sou nyei fai? Naaiv bun mbuo hiuv duqv cing gorngv mbuo gengh sienx Tin-Hungh fai mv sienx aqv. Mbuo ei Tin-Hungh nyei waac fai mbuo muangx nyei fai? Ziouc hiuv duqv gorngv ganh sienx fai mv sienx naaic, mbuo mv zuqc mienh gorngv taux mbuo, mbuo weic zuqc maaih Singx Lingh zoux zorng-zengx, maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv, maaih mbuo nyei lingh wuonh zoux zorng-zengx gorngv mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz. Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, yie hnamv Ziouv nyei waac nyei fai? Maaih deix gorngv yie mv haih doqc, mv haih doqc mbuo gengh zuqc maaih hnyouv muangx. Maaih deix mienh longc ziangh hoc muangx ziex nyungc, mangc ziex nyungc waaic nyei sic, mangc gorngv doqc ninh mbuo nyei maengc ziex nyungc nyei, mangc bun ninh mbuo hanc, bun ninh mbuo hnamv taux ziex nyungc lungh ndiev sic. Mv baac ninh mbuo mv mangc, ninh mbuo mv muangx taux Ziouv nyei waac. Ih jaax hnoi haaix dauh maaih naaiv deix jaa-sic oc, ninh mbuo haih zanc-zanc muangx doz. Yie nzunc baav lungh ndorm zanc yie bueix njormh yie cingx daaih nziouv nyei lungh mv njang naaic. Nzunc baav naaic ndaangc yie gengh haih jiez sin, yie zungv muangx i buo buonv Ging-Sou mi'aqv. Weic zuqc hnyouv yie bueix njormh daaih meih zueiz jienv hnamv nor, hnamv taux ziex nyungc mbuo nyei maengc hnangv nor hnangv nor, jaa hnamv jaa maaih sic. Daaux nzuonx mbuo mv hnangv nor mbuo muangx doz. Mbuo muangx mienh doqc Ging-Sou. Yiem naaiv naaic mbuo oix muangx mienh doqc Ging-Sou yietc buonv yietc buonv mbuo yaac maaih. Mbuo oix muangx mienh njaaux doz yaac maaih nzengc, haaix nyungc yaac maaih nzengc aqv. Dongh mbuo oix hiuv duqv oix hoqc taux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zoux haaix nyungc mbuo baac nyei dorn ninh zungv nzaaux sin zungv oix muangx jienv nzung naaic. Yie gorngv mbuox ninh, dauh meih muoz zuqc meih nyei ga'naaiv ndortv zuqc nor waaic aqv. Mv baac naaic gengh corc meih gengh maaih hnyouv naaic gengh maaih ziex nyungc hoqc taux. Mbuo hnamv Ziouv nyei mienh naaic, mbuo gengh maaih hnyouv zuqc ei Ziouv nyei waac. Mbuo haih ei Ziouv nyei waac nyei mienh naaic, mbuo zuqc hiuv liuz mbuo zuqc hnamv. Mbuo mv haih ei oc, mbuo mv haih njaaux jiu-baang mienh ei, mbuo mv haih njaaux sienx Tin-Hungh mienh ei, sortv ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo haih zuqc haaix nor ei, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo zuqc hnamv oc. Mbuo nyei maengc naaic mbuo mv hnamv Tin-Hungh gauh camv jiex, mbuo hnamv naaiv baamh gen mv maaih haaix nyungc lingc, mv maaih haaix nyungc leiz, mv maaih haaix nyungc hatc nyei jauv haih bun mbuo yienc. Cuotv liuz mbuo zieqv duqv mbuo nyei hnamv bun Tin-Hungh gauh camv jiex nyungc-nyungc daaih, liuz mbuo zunv mbuo nyei hnyouv lorz Tin-Hungh nor, mbuo nyei maengc se daaih mbuo mangc taux gu'nguaaic nyei sic hnangv Baulo fiev mbuox Ko^lo^si jiu-baang nor, mbuo weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh mbuo zuqc zunv mbuo nyei hnyouv lorz yiem gu'nguaaic nyei sic. Naaiv mbuo buatc taux borqv jienv mingh oc, mbuo hnamv Ziouv nyei mienh aqv. Mbuo hnamv Ziouv nyei mienh aqv, mbuo zuqc hnamv oc, mbuo zuqc mv guei baamh gen, oix zuqc mv hnamv baamh gen nyei jauv. Mbuo hnamv Ziouv gauh camv mbuo hnamv baamh gen, guei baamh gen nyei. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang 22 gorngv, maiv dungx hnamv baamh gen fai hnamv baamh gen nyei ga'naaiv. Haaix dauh hnamv baamh gen, wuov dauh maiv maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex. Weic naaiv Ging-Sou gorngv mbuo nyei hnyouv naaic zuqc benx zunv oc. Zunv naaic nduqc diuh hnyouv nyei, mbuo zuqc maaih nduqc diuh hnyouv. Se gorngv mbuo nyei hnyouv naaic mbuo maeqv nqoi daaih hnamv baamh gen, guei baamh gen oc, mv haih hnamv Zaangc Diex. Weic naaiv Tin-Hungh ninh se gorngv mbuo zuqc longc mbuo nyei hnyouv gorngv mv joux waac hnyouv nor, oix zuqc zunv hnyouv daaih jienv jiex wuov diuh lingc naaic, longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo nyei ba'zeic, longc nzengc mbuo nyei nyungc-nyungc oc, hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Hnamv baamh gen nyei hnyouv naaic se mv haih ndutv nzengc aqv. Yiem naaiv baamh gen naaiv oc, mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen mbuo maaih qiex zoqc naaic, hnamv baamh gen nyei ga'naaiv naaic, mbuo nyei hnyouv mv haih ndutv nzengc cuotv liuz Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc fai cuotv liuz mbuo dangx qiex. Mv baac hnamv baamh gen nyei ga'naaiv naaic haih zoqc jienv njiec yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo bun Singx Lingh gunv mbuo nyei maengc camv jienv faaux, se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei waac, mbuo ei Tin-Hungh nyei waac camv faaux yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo nyei hnamv yiem naaiv baamh gen naaiv haih zoqc jienv njiec. M'daaih hnangv oc, mbuo mv maaih hnoi gorngv ndutv zuiz oc, guangc zuiz cuotv liuz mbuo qiex dangx. Mv baac mbuo haih baamz zuiz, haih zoux zuiz zoqc jienv njiec yiem naaiv baamh gen, se gorngv mbuo zoux horpc camv jienv mingh. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo zuqc zorqv waaic nyei sic cuotv mbuo nyei hnyouv, zorqv longx nyei sic dapv bieqc mbuo nyei hnyouv. Naaiv mbuo buatc taux jienv gorx zoux Ziouv nyei naamh nyouz naaic, weic mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo gengh zuqc hnangv nor zoux. Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang da'juov yiemc. Hnangv ih hnoi mbuo hoqc taux nor, da'luoqc nyungc, ih hnoi mbuo hoqc taux mbuo hnamv Ziouv Tin-Hungh, mbuo ziouc hnamv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang da'ziepc yiemc ninh gorngv, hnangv naaiv mbuo hiuv duqv haaix dauh zoux Tin-Hungh naamh nyouz, haaix dauh zoux mienv naamh nyouz. Weic zuqc haaix nyungc mbuo hnamv mienh? Weic zuqc hnamv naaic bun cing gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh. Mv hnamv naaic mbuo buatc mienv nyei naamh nyouz. Mbuo zueiz jienv naaiv maaih deix gorngv hnangv naaic, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh mv baac hnamv nyei niaa. Yie hiuv duqv naaic nyei lorqc. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh mv baac hnamv nyei, mv baac mv haih hnamv hnangv dongh Tin-Hungh njaaux mbuo, Tin-Hungh heuc mbuo hnamv nyungc hnamv. Hnamv Ziouv nyei mienh oc, hnamv Ziouv, hnamv Ziouv nyei mienh, hnamv Yesu oc, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, oix zuqc hnamv Tin-Hungh hnamv nyei mienh. Yesu ganh gorngv oc, yiem Yo^han Sou 13 zaang 13, 14 yiemc gorngv, Yie ih zanc bun diuh siang-lingc meih mbuo. Naaiv mv zeiz siang-lingc oc. Hnamv naaic yiem loz-ngaengc waac maaih nyei. Mv baac mv diuh siang-ngaengc waac naaiv oc, Yesu gorngv siang-ngaengc waac weic zuqc hnamv oix zuqc hnangv nor. Mbuox meih mbuo, laanh oix zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo oix zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Hnamv naaic yiem loz-ngaengc waac maaih mi'aqv oc. Yietc diuh lingc yiem loz-ngaengc waac naaic benx hnamv. Hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc, yiem nzamc leiz-latc oc. Mv baac siang-lingc, Yesu gorngv naaiv benx siang-lingc weic zuqc haaix nyungc oc? Bun mbuo zuqc hnamv hnangv Yesu nor hnamv, benx siev nyei hnamv oc. Yiem Yo^han Sou 15 zaang da'7 yiemc Yesu gorngv, naaiv se yie nyei lingc, laanh oix zuqc hnamv laanh. Bun mbuo mangc taux hnangv yie gorngv nor, mv sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac haih hnamv nyei. Mv baac kungx sienx Tin-Hungh mienh haih hnamv hnangv Tin-Hungh oix mbuo hnamv nor. Mv gunv gorngv mbuo maaih camv nyei mbuo mv haih hnamv hnangv Tin-Hungh oix mbuo hnamv, mv baac mbuo hnamv sienx Yesu nyei mienh nyei fai? Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, hnamv mienh se hnangv haaix nor hnamv? Mbuo naaic gaax, hnamv Tin-Hungh nyei mienh aeqv, hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Bun mbuo mangc duqv cing nyei oc. Zien sienx Tin-Hungh nyei mienh aeqv, yietc nyungc mbiuv naaic mbuo hnamv oc, hnangv Yesu nor hnamv. Zoux horpc hnamv gorx-youz naaic benx cih cunx ndorqc gorngv benx mbiuv gorngv mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo nyei maengc maaih zoux horpc nyei jauv nyei fai oc? Mangc gaax mbuo zoux horpc gauh camv zoux waaic fai? Corc mbuo nyei maengc naaic maaih zoux waaic gauh camv zoux horpc, bun cing gorngv mbuo mv maaih mbiuv gorngv mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz. Corc mbuo buatc oc, mbuo mv hnamv gorx-youz, mbuo nzorng gorx-youz gauh camv deix oc, bun cing gorngv mbuo mv maaih mbiuv gorngv mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz. Naaiv Ging-Sou waac mengh gorngv se gorngv mbuo caux Tin-Hungh maaih horpc, se gorngv mbuo maaih hnamv Tin-Hungh nyei hnamv, za'gengh haih liouc Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mienh. Hnamv sienx Yesu nyei mienh nyei cih cunx ndorqc naaic, yiem horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv. Maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh buatc sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih laanh hnamv laanh oc. Ninh gorngv, O, yie mv sienx mbuo sienx nor, mv baac buatc mbuo hnamv nyei ganh nyungc nyei, weic zuqc maaih Tin-Hungh hnamv. Da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang 12 gorngv, maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maaih laanh hnamv laanh nor, Tin-Hungh yiem meih mbuo nyei hnyouv hnamv meih mbuo dunh yunh. Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv hnamv mbuo dunh yunh nzoih. Ninh gorngv mienh mangc mv buatc Tin-Hungh, mv baac mienh buatc mbuo nyei hnamv, hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv, maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo hnyouv, weic zuqc maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv yiem mbuo nyei maengc. Mienh buatc taux gorngv mienh mangc mv buatc Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh se doz, mv baac mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv naaic, o, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor oc. Naaiv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei, haaix dauh zien sienx Yesu maaih hnamv nyei maengc oc. Da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang 16 gorngv, Tin-Hungh zoux hnamv nyei gorn. Haaix dauh zanc-zanc hnamv Tin-Hungh yaac hnamv ganh nyei gorx-youz, wuov dauh caux Tin-Hungh maaih ziangh maengc. Ndongc naaiv nqaengc mv maaih dorngx gorngv aqv oc. Hnamv gorx-youz bun cing gorngv zien sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih zorng-zengx, maaih mbiuv gorngv maaih yiem hnamv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv haih nzorng sienx Tin-Hungh nyei mienh. Maaih deix mienh hnangv nor gorngv, maaih deix mienh ndaam mengh sienx Tin-Hungh hnangv, mbuo yaac daaih gorngv hnamv nzengc fai mbuo mv zuqc sipv fai? Ndongc haaix zoux waaic baac mbuo daaih a'hneiv nzengc fai? Ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh. Naaic mv zeiz Ging-Sou njaaux taux hnamv nyei jauv. Haaix dauh gorngv ninh yiem njang mv baac nzorng ninh gorx-youz, wuov dauh corc yiem hmuangx. Hnangv nor nor mbuo mv haih nzorng waaic nyei sic fai? Hnangv haaix nor hnamv hnangv nor naaic? Yie longc ziangh hoc camv deix njaaux taux gorngv Ging-Sou nyungc hnamv. Mv zeiz baamh mienh nyungc hnamv oc. Baamh mienh nyungc hnamv nor, mienh zoux ndongc haaix waaic baac mbuo hnamv nyei, weic zuqc Tin-Hungh heuc mbuo hnamv nor. Maaih deix mienh zoux waaic gorngv hungx jienv naaic mingh, weic zuqc mbuo hnamv haic ninh mbuo, mbuo zuqc mingh mangc, zuqc mingh tengx, zuqc zoux ziex nyungc. Mbuo nyei mienh nyei hnamv naaic hnangv nor, naaic mv zeiz Ging-Sou njaaux taux hnamv nyei jauv. Hnangv haaix nor hnamv oc? Maaih sienx Yesu mienh maaih haaix nyungc hnamv oc? Yie longc ziangh hoc camv deix bun mangc taux deix Ging-Sou. Baulo ninh gorngv oc, hnamv naaic hnangv nor. Mbuo hnangv nor haih laanh hnamv laanh benx mbiuv gorngv taux gorngv mbuo benx Yesu nyei naamh nyouz, hnamv dongh nyungc hnamv oc. Se gorngv hnamv mienh, Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv hnamv mienh, weic zuqc mv norm jiu-baang ninh mbuo mv maaih hnamv oc. Liuz Baulo dorh naaiv daaih njaaux taux ninh mbuo, se gorngv hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv. Mbuo maaih hnyouv ndaauv nyei fai? Yaac zoux longx bun mienh. Mbuo zoux hnyouv ndaauv zoux longx bun mienh fai? Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux, maiv zoux hnangv maiv zieqv leiz nor. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv douh ganh duqv longx, maiv qiex jiez siepv, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Se gorngv hnamv mienh ziouc yiem maanc sic haih diev duqv, yiem maanc sic maaih sienx fim, yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx, yiem maanc sic yaac maaih noic. Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang da'4 yiemc mingh taux da'7 yiemc. Dongh mv nyungc hnamv oc, maaih mv nyungc hnamv nyei benx mbiuv, benx cih cunx ndorqc, gorngv meih mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Hnamv nyei cih cunx ndorqc ndongc naaiv hlang, ndongc naaiv hlo, cuotv liuz Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, cuotv liuz Singx Lingh ziangh nyei biouv naaic mbuo maiv haih. Mbuo maaih haaix dauh oc, maaih mv nyungc haih gorngv hnamv mienh, hnamv mienh oc, mv douh ganh duqv longx, hnamv mienh zoux hnyouv ndaauv, hnamv mienh zoux longx bun mienh, hnamv mienh oc, mv mueic jieqv mienh, Mv ceng-hlo, mv zoux maux, mv zoux hnangv zieqv leiz nor, mv douh ganh duqv longx, mv qiex jiez siepv. Mbuo buatc oc, naaiv mbuo mangc taux, yie gorngv nyei leiz mbuox mbuo, mbuo nyei hnamv hnangv naaiv nor, camv nyei mbuo mv dunh yunh. Mv baac mbuo zuqc maaih nyei. Naaiv kungx Singx Lingh oc, zoux gong yiem sienx Tin-Hungh mienh haih hnangv nor hnangv. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo haih hnamv mienh nyei lorqc, hnamv douh mbuo ganh duqv longx. Hnamv mbuo yaac mueic jieqv mienh nyei. Mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh naaic, mbuo hnamv nyei lorqc, mv baac mbuo zoux maux nyei. Mbuo buatc taux mbuo mv daan gorngv douh ganh duqv longx hnangv oc. Camv nyei oc, ninh mbuo zieqv leiz nor, mv baac mv zeiz gorngv zoux zieqv leiz nyei jauv. Ninh mbuo nyiemc ganh zoux faix, mv baac mv zeiz gorngv nyiemc ganh zoux faix weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv ninh zoux zuiz-mienh. Ninh mbuo nyiemc ganh zoux faix benx jaav nyiemc ganh, janx nyei waac heuc false humility. Ninh mbuo gorngv, Yie naaic jiem lorqc, yie naaic hngongx nyei lorqc, yie naaic hnangv nor, mv baac ninh mbuo gorngv daaih liuz, zien-zien naaic ninh mbuo bouh ninh mbuo ganh faaux, mv baac ninh mbuo hnangv nor gorngv, ninh mbuo gorngv nyei doix-dekc taux ninh mbuo zoux nyei sic. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic oc, mv haih gorngv maaih noic nyei. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo hnamv mienh nyei mv baac ninh mbuo a'hneiv mienh zoux waaic sic. Baan duqv meih zoux waaic sic hoic meih ganh. Baan duqv meih zoux waaic sic hoic meih hmuangv doic, bun meih hmuangv doic zuqc buangh zuqc haaix nyungc, yie zungv a'hneiv gorx, mv baac dorng jienv mbiem ninh gorngv yie hnamv meih nyei. Mv baac yiem ga'hlen nor, mangc jienv meih mingh caaiv kuotv aqv, mangc jienv meih mingh ndorpc aqv, mangc jienv meih ndortv deic nyuoqc, mv baac sueih binc meih mingh, mv baac ninh mbuo hnamv nyei. Mv baac zien sienx Tin-Hungh mienh naaic mv zeiz hnamv. Se gorngv hnamv naaic mv a'hneiv waaic nyei sic, kungx a'hneiv zien leiz. Mbuo hnamv mienh naaic, haaix nyungc waaic nyei jauv naaic mbuo mv haih a'hneiv, weic zuqc mbuo a'hneiv Tin-Hungh nyei mienh a'hneiv zien nyei sic hnangv. Naaiv naaic mbuo hiuv duqv haaix nyungc, haaix dauh maaih zien sienx Tin-Hungh mienh mbiuv naaic yiem ninh mbuo maengc naaic, mangc gaax ninh mbuo a'hneiv zien leiz nyei fai, zien nyei sic nyei fai, fai ninh mbuo a'hneiv waaic nyei sic yiem ninh mbuo maengc. Naaiv mbuo buatc maiv sienx Yesu nyei mienh aah, mv maaih Singx Lingh nyei mienh aah, ninh mbuo ganh nyei qaqv, ninh mbuo ganh nyei banh zeic, ninh mbuo ganh nyei za'eix, ninh mbuo ganh naaic ndongc haaix oix zoux hnamv mv baac ninh mbuo mv maaih nyungc hnamv. Nyungc hnamv naaiv kungx Tin-Hungh liouc ninh nyei hnamv daaih bun taux mbuo, weic zuqc mbuo hiuv duqv hnamv nyei gorn, Tin-Hungh zoux hnamv nyei gorn, mbuo zipv ninh nyei hnamv nyei gorn daaih. Yietc nyungc zien nyei sienx Yesu mienh nyei mbiuv buatc cing naaic laanh hnamv laanh. Mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh aah, mbuo hnamv Tin-Hungh hnamv nyei. Weic haaix nyungc mbuo zuqc laanh hnamv laanh oc? Zien sienx Tin-Hungh nyei mienh aah, mbuo nyei maengc hnangv haaix nor hnamv oc? Weic zuqc Ging-Sou gorngv, haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh se zoux hnamv mienh nyei gorn. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'betv yiemc, mbuo haaix dauh hiuv duqv yiemc Ging-Sou nyei? Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn, mbuo hiuv duqv hnamv mienh nyei gorn nyei, mbuo mv maaih hnamv naaic mv haih. Naaiv hnangv nor, sienx Tin-Hungh nyei mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv, ziouc oix zuqc hnamv mienh. Nitv fatv jiex nyei hnamv naaic, yiem mbuo hmuangv doic oc. Aqc jiex bun mbuo hnamv naaic yiem mbuo hmuangv doic, weic zuqc mbuo zoux nyei haaix nyungc dorngc nyei, mbuo nyei hmuangv doic buatc da'yietv jiex nyungc. Weic zuqc mbuo piatv nyei, mbuo mau nyei naaic, mbuo hmuangv doic buatc jiex nyungc. Camv jiex dongh naaic, nor aqc daaih bun mbuo hnamv jiex dongh naaic. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo mangc gaax, cuotv liuz Tin-Hungh zoux gong naaic, mbuo mangc gaax mbuo nyei maengc hnangv nor. Naaiv jienv gorngv mbuo Ging-Sou naaic ndongc naaiv mengh nyei gorngv taux mbuox mbuo, yiem mbuo nyei maengc naaiv mengh naaiv gorngv taux gorngv maaih hnamv sienx Tin-Hungh nyei mienh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mv maaih hnamv bun taux Tin-Hungh nyei mienh se mv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Hnangv nor mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo maaih nyungc hnamv nyei fai? Maaih deix oc, ninh mbuo lunx nyei lorqc, zinh ndaangc lauh haic lorqc, ninh mbuo gorngv liuz mv deix waac. Mienh dorh jienv ninh mbuo gorngv, caux jienv ninh mbuo domh mienh gorngv, ninh mbuo ganh gorngv, mienh buov liuz ninh mbuo mienv, dorh jienv ninh mbuo gorngv liuz, ninh gorngv naaic ninh mbuo sienx Tin-Hungh mi'aqv. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc nzunc nzunc yiem naaiv sienx Tin-Hungh mienh yiem naaiv Ging-Sou naaic, haaix dauh sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc maaih goiv yienc nyei maengc yiem naaiv Ging-Sou. Mv gunv mbuo zaah nzengc mbuo buatc naaiv Ging-Sou naaic, mouz laanh mienh mv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo zien sienx Tin-Hungh mienh mv maaih goiv yienc. Maaih yietc dauh sai-gorx gan jienv Yesu mingh, ninh nyei maengc mv goiv yienc. Daaux nzuonx ninh ganh naeqc ninh ganh jaang daic weic zuqc ninh maaic Yesu. Ninh guei baamh gen, mauv baamh gen. Wuov deix naaic mouz laanh mienh maaih goiv yienc nyei maengc. Ninh mbuo yietc zungv diev kouv weic Yesu Giduc. Ninh mbuo maaih nyei hnamv mbuo buatc taux ninh mbuo hnamv bun taux ninh mbuo Ziouv. Mv dauh mingh zom ninh nyei ziouv weic zuqc oix bun mienh zorqv ninh nyei ziouv. Mv baac wuov deix zuqc daic weic ninh mbuo Ziouv weic zuqc ninh mbuo gengh hnamv ninh mbuo nyei Ziouv. Ninh mbuo maengc naaiv ganh nyungc nyei oc. Hnamv nyei gorn se Tin-Hungh setv mueiz waac oc. Zipv Ziouv nyei hnamv, zipv Ziouv nyei mienh, mbuo se benx wuom-ginv. Mbuo zuqc liouc Tin-Hungh nyei fuqv, liouc Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo hnangv wuom-ongx nor nyei. Yiem mbuo deic-bung naaiv mbuo mv nangc nongc wuom-ongx yiem mbuo biauv, mv baac maaih wuom-ongx nyei oc. Mbuo mangc jienv maengx mbong gu'nguaaic wuov, mbuo buatc wuom-ongx aqv oc. Maaih deix mienh gorngv jienv maengx mbong deix i norm domh ga'naaiv naaic haaix nyungc oc, naaic wuom-ongx nor maah. Ninh mbuo baeng wuom taux naaiv daaih yiem jienv naaic bungx njiec bun mienh. Zinh ndaangc mbuo yiem mbuo nyei deic-bung naaic mbuo maaih nyei oc, mbuo maaih wuom-ongx nyei. Wuom-ongx naaic mbuo zaangh Tin-Hungh nyei hnamv oc. Naaiv norm wuom-ongx naaiv benx zaangh Tin-Hungh nyei hnamv liuz bun naaiv Tin-Hungh nyei hnamv mienh. Mbuo nyei maengc naaic hnangv wuom-ongx nor, zaangh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv liuz mbuo liouc Tin-Hungh hnamv bun mienh. Hnangv zinh ndaangc mbuo zaangh wuom nyei mienh nor. Mv baac yie hiuv duqv yiem jiez sunx wuov, yie buatc oc, yie mingh zaangh wuom, maaih deix mienh oc, ninh mbuo maaih wuom daaih ninh mbuo njapv daaih oc. Ninh mbuo nyei wuom-ongx naaic njapv gorngv mv bun mienh longc, weic zuqc mbuo taux zaih ninh mbuo taux nziouv daaih ninh mbuo liouh jienv wuom-ongx oc. Se gorngv mbuo mangc longx nor, mbuo gamh nziev longc ninh mbuo wuom caux jienv. Ninh mbuo wuom naaic nqoi yangh nyei ga'ndiev ndoqv, yaac maaih dingc dingc dongh buangv nzengc nyei ga'ndiev ndoqv, mv baac haih buonc mienh dongh hnyouv jangv nyei duqv wuom daaih an jienv liuz bun mienh longc caux jienv oc, siang-wuom jaa njiec longc loh wuom cuotv oc. M'deix mienh nyei wuom-ongx naaic haaix zanc nzengc nyei, mv maaih dingc dingc dongh, mv maaih la'hopv nyei ga'naaiv, mv maaih ga'naaiv jieqv nyei ga'ndiev ndoqv. Naaiv mbuo buatc oc, mbuo nyei maengc yaac hnangv nor aqv. Jienv nyei oc, mbuo buatc taux Tin-Hungh hnamv mbuo weic oix bun mbuo hnamv mienh. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo weic Tin-Hungh oix mbuo ceix fuqv bun mienh. Sienx Yesu nyei mienh oc, duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv. Hnangv Yo^han Sou oc, da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'cietv mingh da'betv ninh gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh yaac zuqc Tin-Hungh. Ninh gorngv weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Mbuo maaih mbiuv oc. Yietc nyungc mbiuv dongh mbuo hoqc taux naaic, sienx Tin-Hungh mienh mbiuv naaic, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Ging-Sou nyei waac naaic ndongc naaiv mengh hnangv aqv, mv maaih dorngx gorngv oc. Haaix dauh hnamv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh. So mbuo mv hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Hnamv mienh se Tin-Hungh nyei naamh nyouz oc. Naaiv hnamv naaic mv zeiz gorngv oc, hnangv yie gorngv maaih deix mienh gorngv mbuo hnamv mienh, a'jang yie doqc taux mbuo hnamv nyei eix leiz wuov. Hnamv naaic mv a'hneiv waaic sic. Hiuv duqv gorngv mienh zoux waaic sic, mbuo horpc zuqc mbuox nyei. Mbuo mv zeiz gorngv sueih binc hnamv, mbuo zuqc yie hnamv gorngv ninh mbuo oc. Mv maaih haaix dauh zoux domh mienh nyei mienh zien hnamv ninh mbuo fu'jueiv, buatc ninh mbuo fu'jueiv zoux waaic mv baac mv gorngv haaix nyungc. Yie hnamv gorx siev duqv mborqv aac, siev duqv gorngv aac. Faix ziangh hoc nor, yie faix ziangh hoc buatc maaih deix mienh nor, ninh mbuo hnamv gorx ninh mbuo fu'jueiv siev duqv mborqv, siev duqv gorngv nor, ninh mbuo gorngv ba'laqc hnamv jiex ndaangc mingh. Mv baac mbuo hlo daaih mbuo ganh maaih fu'jueiv nor, hnamv nyei domh mienh nor, oix zuqc mborqv, oix zuqc siev duqv gorngv nyei, mborqv njaaux. Mv zeiz gorngv mborqv qiex jiez nyei mborqv, mv baac mborqv njaaux nyei mborqv. Weic zuqc Ging-Sou nyei cong-mengh waac ninh gorngv, haaix dauh siev duqv biaav bin mborqv ninh fu'jueiv, hoic ninh ganh fu'jueiv. Mv baac haaix dauh longc biaav-bin mborqv njaaux ninh fu'jueiv, njoux ninh fu'jueiv yiem deic nyuoqc cuotv daaih. Mbuo gorngv taux naaic maaih eix leiz gorngv taux gorngv mborqv naaic mv zeiz gorngv nzunc nzunc gorngv longc biaav mborqv, mbuo mienh loz-hnoi mienh naaic qiex jiez daaih ga'qiex cuotv mborqv fiu mv zeiz nyungc. Mv nyungc naaiv longc Tin-Hungh nyei waac njaaux liuz mbuo mborqv ninh zoux dorngc mbuo mborqv mbuo gorngv mbuo dorngc Tin-Hungh nyei waac. Naaiv naaic jienv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo haih hnamv sienx Tin-Hungh mienh weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv weic mbuo hnamv mienh, yietc nyungc mbiuv gorngv mbuo benx sienx Yesu nyei mienh. Mbuo haih hiuv duqv cing gorngv mbuo benx sienx Yesu nyei mienh weic mbuo maaih mbiuv, mbuo maaih zorng-zengx. Mv daan gorngv maaih Singx Lingh caux mbuo nyei lingh wuonh zoux zorng-zengx, mv baac mbuo maaih mbiuv, zien jiu tong caux Tin-Hungh nyei mbiuv mbuo maaih oc. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux maaih zien jiu tong. Maaih zien jiu tong nyei mbiuv. Da'nyeic nyungc mbuo maaih simv nqoi zuiz, mv baamz jienv zuiz nyei maengc nyei mbiuv. Da'faam nyungc oc, maaih muangx caux ei Ziouv nyei waac nyei mbiuv. Da'feix nyungc oc, mbuo maaih mv guei baamh gen, mv hnamv baamh gen, mv baac hnamv Tin-Hungh nyei mbiuv. Da'hmz nyungc mbuo hoqc taux oc, mbuo zuov jienv Ziouv nzuonx nyei mbiuv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv, naaiv baamh gen mv zeiz mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx, mbuo zuov jienv Tin-Hungh nzuonx. Naaic benx nyungc mbiuv. Ih hnoi mbuo hoqc taux nyei oc, hnamv sienx Ziouv nyei mienh nyei mbiuv oc. Sienx Tin-Hungh mienh, deix baav mbiuv naaic hnangv yie gorngv nor, deix baav mbiuv yiem mbuo nyei maengc mv deix ziex nyungc mbiuv ninh maah. Nyungc baav mbiuv naaic nyei maengc gauh mengh deix, nyungc baav mbiuv naaic nyei maengc gauh mv mengh deix. Mv baac mbuo mouz laanh mienh sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo oix zuqc maaih mv deix mbiuv. Maaih deix baav nor mbuo zuqc oix jaa nyei, hnangv hnamv nyei jauv oc. Hnamv nyei jauv naaic Ging-Sou ninh gorngv, Baulo gorngv, yie hiuv duqv mbuo maaih hnamv nyei, mv baac mbuo zuqc jaa hnamv mienh camv faaux, jaa hnamv Tin-Hungh camv faaux, weic zuqc bun cing gorngv mbuo nyei hnamv naaic mv gaux yaac aac, mbuo zuqc jaa hnamv faaux. Mbuo maaih jiu tong nyei lorqc, mv baac mbuo buatc jiu tong zoqc haic, mbuo zuqc jaa jiu tong camv deix. Mbuo simv nyei lorqc, mv baac mbuo simv mv gaux, mbuo zuqc simv gauh camv deix. Simv baamh gen nyei jauv. Mbuo muangx Ziouv nyei waac lorqc, mv baac mbuo muangx mv gaux, oix zuqc muangx gauh camv deix. Mbuo zuov jienv Ziouv nzuonx nyei lorqc, mv baac camv nyei oc, mbuo mv zuov, mbuo mv ging jienv hnyouv zuov. Mv zeiz hnangv wuov deix biaa dauh guai m'sieqv dorn oc, dorh jienv dang mingh, dorh jienv youh mingh wuov nyungc zuov. Mv zeiz hnangv dauh bou lorqc, hiuv duqv ninh nyei ziouv mingh go zoux cing-jaa yinh, yiem biauv zueiz jienv zuov, mv zeiz bueix jienv zuov. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux zien nyei oc, mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv norm baamh gen, mbuo hnamv nyei za'gengh mv dunh yunh. Mv baac zien sienx Yesu nyei mienh oix zuqc maaih hnamv, weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv, hnangv Baulo mbuox Gaa^laa^tie jiu-baang nor, hnangv naaic, haaix zanc meih mbuo maaih qangx, mbuo oix zuqc zoux kuv sic tengx zuangx mienh, lengc jeiv oix zuqc tengx weic sienx Yesu benx yietc biauv mienh wuov deix. Gaa^laa^tie Sou 6 zaang 10 yiemc. Mbuo zuqc hnamv lungh ndiev mienh, mv baac lengc jeiv dongh sienx Yesu mienh mbuo zuqc hnamv. Naaiv naaic zorqv mbuo gengh ei Ging-Sou nyei mienh nor, mbuo ei Ging-Sou nyei mienh mingh taux ndau buangh ei Ging-Sou mienh naaic, mbuo mv buatc jiex mv baac mbuo maaih nyungc hnamv, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo hiuv duqv naaic nyei, mbuo mingh diuh norm dorngx nyei mienh mbuo buatc taux hnangv nor. Se gorngv mbuo maaih hnamv, maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh nyei, mv baac mbuo buangh mienh nor ndaam mengh sienx Tin-Hungh mv baac ninh mv hnamv Tin-Hungh nor, mbuo buangh zuqc doic naaic aqc duqv bun mbuo jiu tong nyei. Naaiv bun mbuo mangc taux mv baac Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo lengc jeiv nyei mbuo zuqc tengx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo mv zuqc cai taux mbuo njoux en oc. Naaiv mbuo hoqc taux naaiv, mbuo mv zeiz gorngv taux cai taux mbuo njoux en nyei jauv. Se gorngv mbuo zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo nyiemc longc mbuo nzuih nyiemc longc hnyouv sienx, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Mv baac duqv njoux nyei mienh oix zuqc maaih biuv gorngv mbuo gengh sienx Tin-Hungh. Mbuo mv haih gorngv yie gorngv liuz naaiv deix waac yie ziemx liuz wuom aqv, yie ziouc duqv njoux mi'aqv. Zinh ndaangc maaih dauh mienh zoux faatv nyei mienh oc, ninh yaac gorngv deix waac, ninh yaac ziemx wuom nyei leiz liuz, ninh gorngv ninh longc nyaanh maaiz Singx Lingh nyei qaqv. Bide gorngv mbuox ninh oc, meih oix zuqc mietc. Zuqc mietc nyei mienh naaic mv duqv njoux nyei mienh, weic zuqc haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh mv zuqc mietc nyei mienh. Bun cing gorngv ninh mv sienx kaux Tin-Hungh mv baac ninh ei jienv ninh nyei waac guaih nyiemc, mienh nyiemc ninh yaac nyiemc. Ninh mv sienx mv baac ninh nzuih gorngv hnangv, ninh ziemx wuom leiz guaih zoux benx leiz hnangv. Ninh mbuo se daaih gorngv heuc gorngv jiex wuom nyei leiz. Mbuo mienh waac daaih gorngv duqv zuqc gorngv ninh jiex wuom nyei leiz mi'aqv lorqc, naaic benx leiz bun ninh hnangv. Ninh mv zeiz daic weic ninh ganh, ziangh weic Tin-Hungh hnangv ei Ging-Sou njaaux nyungc eix leiz nor. Mv baac ninh zoux benx leiz, o, mbuo haaix dauh ziemx wuom leiz, yie yaac ziemx wuom leiz, zoux benx leiz liuz maengc maiv goiv yienc, maiv maaih sienx Tin-Hungh mienh nyei biuv. Yie mv zeiz oix mbuo cai taux mbuo nyei njoux en, mv baac weic Singx Lingh zoux zorng-zengx, weic zuqc Ziouv nyei waac orn mbuo nyei hnyouv, mbuo haih dorh, mbuo haih hoqc nyei biuv daaih zaah mbuo ganh, kauv mbuo ganh liuz, bun mbuo haih hiuv duqv dingc mbuo maaih haih maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx. Se gorngv mbuo zaah liuz mbuo ganh oc, hnangv Baulo gorngv mbuox da'nyeic Ko^lin^to Sou 13 zaang 5 yiemc, meih mbuo oix zuqc zaah ganh mangc gaax, meih mbuo za'gengh sienx Yesu fai mv sienx. Mbuo zaah liuz mbuo sienx, mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx. Mbuo mangc duqv hiuv nyei, mienh aav lamh daic aqv. Ninh mbuo bueix jienv ninh mbuo tauv, ninh mbuo nqa'haav laai deix qiex, ninh mbuo gengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx. Janx nyei waac gorngv eternal security. Ninh mbuo maaih yietc liuz yietc seix maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx nyei dorngx. Haaix nyungc caux haaix dauh dorngc ninh mbuo gorngv oix horpc zoux horpc nzengc. Haaix nyungc mienh zoux dorngc ninh mbuo oix guangc nzengc mienh zoux dorngc nyei sic, oix gorngv horpc nzengc, weic zuqc norm hoc naaiv ninh mbuo nyiemc nzengc ninh mbuo zoux nyei dorngc, ninh mbuo caux Tin-Hungh horpc, weic zuqc ninh mbuo oix mbenc ninh mbuo nyei maengc daaih qiex dangx wuov zanc lingh wuonh, lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh, mv gunv sin njiec ndau. Ninh mbuo mbenc ninh mbuo nyei maengc hnangv nor. Ninh mbuo mbenc jienv caux jienv Ziouv yiem wuov tin-dorngh. Taux Yesu daaih da'nyeic nzunc, mbuo nyei lingh wuonh caux jienv ninh daaih, mbuo nyei sin daic mingh nyei mienh nyei sin aengx nangh daaih gapv mbuo nyei lingh wuonh, liuz mbuo duqv buangh Tin-Hungh yiem ndaamv-lungh. Ziangh jienv mienh dorh Yesu daaih da'nyeic nzunc oc, goiv yienc daaih duqv buangh Tin-Hungh yiem ndaamv-lungh. Se gorngv mbuo mangc duqv cing zingx yiemc Ging-Sou doqc da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 4 zaang, 5 zaang gorngv duqv ndongc naaiv mengh mv maaih aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, mbuo mangc duqv cing gorngv hnangv nor. Hnangv nor naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo maaih naaiv deix mbiuv nyei fai? Mbuo maaih nyei, hnangv nor mbuo zuqc jaa zoux jienv mingh. Se gorngv mbuo maaih naaiv deix mbiuv nor, mbuo zuqc jaa zoux jienv mingh. Hnangv Baulo kuinx nor, yie hiuv duqv mbuo hnamv nyei lorqc, hiuv duqv mbuo maaih hnamv nyei. Mv baac yie oix mbuo jaa hnamv Tin-Hungh camv jienv mingh, jaa hnamv laanh hnamv laanh camv jienv mingh. Mbuo haih hnamv laanh hnamv laanh naaic, weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo mv yangh njang, mv zoux njang, mv yangh njang nyei jauv naaic, mbuo mv haih laanh hnamv laanh. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo mv haih ei Tin-Hungh yiem mbuo maengc. Mbuo oix mangc jiu-baang dongh gengh ziepc zuoqv nyei hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo mangc jiu-baang ei Ging-Sou nyei mienh. Jiu-baang mv ei Ging-Sou naaic, mv maaih hnamv doic. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux, mbuo oix mangc taux hmuangv doic horpc fim dongh eix, mbuo mangc gaax norm hmuangv doic mienh ninh mbuo ei Ging-Sou nyei fai. Ninh mbuo ei Ging-Sou ninh mbuo haih horpc fim dongh eix. I hmuangv zuqc gorngv goux gorngv fatv oc. Mbuo i hmuangv naaiv oc, mbuo i dauh mbaih jienv yiem Tin-Hungh nza'hmien oc. Se gorngv mbuo i dauh mingh nitv fatv Tin-Hungh camv jienv mingh nor, mbuo nitv Tin-Hungh camv jienv nor, mbuo i dauh ganh nitv fatv Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo leih go Tin-Hungh jienv mingh nor, mbuo leih go doic. Maaih dauh hnamv Tin-Hungh, maaih dauh leih go doic, mbuo mangc gaax mbuo leih haaix go. I hmuangv naaic mv haih nor. Naaiv mv zuqc gorngv mbuo mangc mbuo jaa duqv, maaih dauh hnamv Tin-Hungh, maaih dauh mv hnamv, mbuo buatc leih go doic. Mv daaih gorngv leih go Tin-Hungh, leih go doic. Oix zuqc i dauh dongh dangh hnamv Tin-Hungh. Mv daaih gorngv mbuo fatv doic, mbuo yaac fatv Tin-Hungh. Hnamv jiez gorn yiem Tin-Hungh daaih. Naaiv mv zuqc gorngv oc, hnangv Baulo gorngv nor, hnamv nyei jauv yie mv zuqc gorngv mbuox mbuo lorqc. Ih hnoi gorngv taux jaa nyei hnamv zuqc gorngv mbuox mbuo, gorngv taux hmuangv doic nyei hnamv zuqc gorngv mbuox mbuo, jiu-baang nyei hnamv zuqc gorngv taux mbuo, mbuo mengh baeqc Ging-Sou nyei. Mv baac yie gorngv nyei se weic mbuo, bun mbuo haih jaa hnamv, jaa hnamv Tin-Hungh, jaa hnamv doic, benx mbiuv gorngv taux gorngv mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh. Laengz zingh yie mbuo sienx Ziouv mienh yie mbuo mv zuqc cai weic zuqc Ziouv nyei waac Ging-Sou mengh mengh nyei njaaux taux yie mbuo. Yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih mbiuv nyei, Zaangc Diex. Maaih ziex nyungc mbiuv yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh yie mbuo hiuv duqv nyei, Zaangc Diex. Weic naaiv bun yie mbuo ganh kauv yie mbuo ganh nyei hnyouv. Mv daan hnangv, zaah yie mbuo ganh nyei maengc, mangc gaax yie mbuo gengh maaih naaiv deix mbiuv benx sienx Tin-Hungh mienh nyei mbiuv nyei fai, Zaangc Diex. Weic naaiv se gorngv yie mbuo kauv liuz yie mbuo hiuv duqv nyei. Se yie mbuo kauv liuz maaih naaiv deix mbiuv, yie mbuo gengh gauh maaih orn-lorqc, gauh maaih baengh orn. Se gorngv yie mbuo kauv liuz yie mbuo ganh mv maaih naaiv deix mbiuv, Zaangc Diex, bun yie mbuo zaah mangc gaax yie mbuo gengh zien-zien sienx Yesu nyei fai. Weic zuqc zien sienx Yesu naaic maaih Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo maengc, maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv hnangv Gaa^laa^tie Sou gorngv nor, maaih naaiv nyungc biouv, yaac fih hnangv yie maaih naaiv nyungc hnamv yiem Tin-Hungh nyei waac, Zaangc Diex, yie mbuo gengh hnamv zaaic Tin-Hungh nyei hnamv bun taux yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, laengz zingh ih hnoi haiz nyei mienh, Zaangc Diex. Mv gunv yie mbuo yiem haaix ndau nyei mienh, Zaangc Diex, meih lengc jeiv ken yie mbuo nzuonx daaih haiz taux Ziouv nyei waac. Tov Ziouv bun yie mbuo haiz yiem yie mbuo m'normh dorh njiec yie mbuo hnyouv daaih, zanc jienv yie mbuo hnyouv. Yie mbuo haih m'normh haih muangx nyei. Maaih ziex dauh mouz laanh mienh zueiz jienv naaiv naaic, ninh mbuo m'normh mouz laanh mienh haiz nyei. Mv baac kungx Singx Lingh hnangv haih dorh ninh mbuo haiz nyei, yiem ninh mbuo m'normh njiec taux ninh mbuo hnyouv daaih, bun ninh mbuo haih ei jienv zoux, Zaangc Diex. Hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, haaix dauh haiz liuz Ziouv nyei waac yaac ei jienv zoux, wuov dauh se hnangv maaih cong-mengh nyei mienh gomv biauv yiem la'bieiv-baengh gu'nguaaic, la'bieiv-mbaengx gu'nguaaic. Mv baac Zaangc Diex, se gorngv haaix dauh haiz liuz yaac mv ei jienv zoux, hnangv mienh hngongx mienh gomv biauv yiem sai-ziou, yie mbuo mangc mv hiuv ninh mbuo gomv nyei biauv yiem haaix. Cuotv liuz maaih domh mbiungc, maaih domh wuom-laangc, maaih sic cuotv yiem ninh mbuo maengc liuz, ninh mbuo wuonv fai mv wuonv, bun cing gorngv ninh mbuo gomv ninh mbuo biauv, bun cing gorngv ninh mbuo ei fai mv ei Ziouv nyei waac haih cing yiem ninh mbuo maengc. Weic naaiv Zaangc Diex, mv gunv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh yiem naaiv baamh gen, maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv Ziouv mv hnamv. Zaangc Diex, yie mbuo mv zuqc cai taux Ziouv nyei hnamv, weic zuqc Ziouv bun meih hnamv jiex nyei ndoqc Dorn njiec daaih yiem ziepc nzaangc jaax daic weic yie mbuo nyei zuiz. Mv maaih haaix nyungc meih mv siev bun yie mbuo, Zaangc Diex, meih siev meih hnamv jiex nyei bun yie mbuo. Weic naaiv njaaux yie mbuo bungx hnyouv meih, njaaux yie mbuo maaih sienx fim, njaaux yie mbuo hnamv meih, njaaux yie mbuo hnamv meih hnamv nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh, Zaangc Diex. Yie gengh piatv camv zoux da'yietv jiex dauh yiem naaiv jiu-baang. Yie gengh piatv camv orqc, yie mv hnamv nyei hmuangv doic hnangv meih oix yie hnamv nor. Yie mv hnamv nyei auv hnangv meih oix yie hnamv nor. Yie mv hnamv jiu-baang hnangv meih oix yie hnamv nor. Zaangc Diex, tov Ziouv guangc yie zuiz. Yie piatv camv yaac piatv go, yie hiuv duqv naaic nyei. Mv baac tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem yie hnyouv, bun yie haih yienc jienv mingh wuov douc, jiex daaih nyei wuov douc yie mv haih yienc aqv, mv haih nzuonx mingh jaiv. Mv baac yie haih yienc mingh wuov ndaangc, bun yie haih jaa hnamv deix, jaa hnamv deix ninh mbuo. Hnamv nyei mbiuv se yiem naaic daaih. Hnangv Ko^lin^to Sou nor gorngv taux, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie mbuo maaih ziex dauh yie sienx gorngv yie mbuo hnamv nzuonx maaih ziex nyungc nyei. Mv baac yie mbuo mv haih nzuonx mingh yienc. Mv baac mingh wuov ndaangc douc yie mbuo haih yienc daaih, bun yie mbuo gengh hnamv hnangv Ziouv nor hnamv, benx siev maengc nyei hnamv, hnangv Ziouv bun siang-lingc yie mbuo nor hnamv hnangv Ziouv nor hnamv, Zaangc Diex. Yie ganh benx yietc dauh hnangv yie gorngv nor, mv hnamv hnangv Ziouv nor hnamv ziex nzunc nyei. Sou jienv naaiv gorngv mbuox jiu-baang mienh hnamv, zungv benx yietc dauh beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh hnangv, mv hnamv Ziouv hnangv Ziouv oix yie hnamv nor. Meih hnamv gorngv yie siev meih maengc. Yie mbuo zungv hnamv Ziouv mbienc nyei hnamv hnangv, kungx nyei hnamv, hungh hec nyei hnamv hnangv, mv maaih siev nyei hnamv. Mv hnamv hmuangv doic benx hnangv Ziouv hnamv nor benx siev nyei. Hnamv taux ganh nza'hmien buonc, mv hnamv taux jiu-baang doic, mv hnamv taux haaix nyungc gorngv longx bun ninh mbuo. Zaangc Diex, mouz laanh mienh zueiz jienv naaiv yie sienx gorngv maaih nyungc nyei. Tov Ziouv ganh jiez gorn zoux gong yiem yie mbuo maengc, guangc yie mbuo nyei zuiz, dorh yie mbuo zoux dorngc Ziouv nyei, fiou yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih, yaac bun yie mbuo gengh haih hnamv Ziouv hnangv Ziouv oix yie mbuo hnamv Ziouv nor. Longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix, longc nzengc buonv za'eix hnamv Ziouv yie mbuo Tin-Hungh, yaac hnamv mienh. Zaangc Diex, hnamv mienh benx da'nyeic diuh lingc, jienv jiex nyei lingc. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie mbuo jiu-baang mv haih haaix nor hnamv cuotv liuz Singx Lingh zoux gong yie mbuo maengc. Yie mbuo jiu-baang mv haih haaix nor hnamv cuotv liuz jiu-baang mienh ei jienv Ziouv waac Ging-Sou. Jiu-baang mv haih hnamv se gorngv cuotv liuz jiez gorn yiem yie mbuo ganh buonv-deic maengc. Jiez gorn hnamv Ziouv, liuz jiez gorn hnamv nitv fatv yie mbuo nyei hmuangv doic, nitv fatv Ziouv nyei mienh yie mbuo hmuangv doic. Liuz jiez gorn hnamv jiu-baang doic, jiez gorn hnamv sienx Yesu nyei mienh gorx-youz, liuz se daaih jiez gorn hnamv lungh ndiev mienh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, ih hnoi daux gaux dengv Ziouv Yesu mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc, nor bun mbuo ih ndorm haih duqv muangx doz oc. Nor mbuo baaux nyei nzung se aengx baaux jienv mingh se mbuoqc horngh nyei Tin-Hungh se hnangv nor. Mbuoqc horngh nyei hnamv. hnamv, Tin-Hungh hnamv mbuo zuiz-mienh. Ninh diuc maengc hnamv yiem Ziouv Yesu Giduc. Mbuo laanh hnamv laanh weic hnamv yiem Tin-Hungh daaih. Hnamv mienh wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei hnamv hnyouv. Mbuo horngh nyei en, Tin-Hungh zoih hlo nyei en. Tin-Hungh se dongh ceix nyungc-nyungc en nyei Ziouv. Oix zuqc zipv Ziouv mbuo horngh beiv fun nyei en, mbuo ziouc duqv njoux caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Mbuo horngh nyei Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, zoux hnamv nyei gorn bun mbuo hnamv mienh. Oix zuqc hnamv Ziouv ziex duqv ninh nyei en-zingh, yaac liouc Tin-Hungh nyei hnamv caux en bun mienh. Ziouv nyei en mbuo za'gengh maiv haih bieqc duqv. Maaih maaic haaix nyungc mbuo haih zoux fai maiv zoux, bun Tin-Hungh gauh hnamv camv fai gauh hnamv zoqc, mbuo duqv njoux weic Ziouv ceix bun nyei zingh nyeic. Mbuo horngh nyei fuqv, Tin-Hungh ceix bun nyei fuqv, yietc zungv longx nyei caux duqv nyunc nyei zingh nyeic, mbuo duqv caux maaiz nyei se yiem Tin-Hungh daaih. Zipv duqv nyei fuqv oix zuqc lengc tengx zuangx mienh. Mbuo horngh nyei Ziouv, Tin-Hungh Diex, Dorn, Singx Lingh, kungx meih puix duqv mienh taaih ceng caux buoqc zaangc. Yie mbuo kaux meih zoux wuonv nyei ndau gauh dorngx. Meih se Tin-Hungh, yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh. Mbuo horngh nyei Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, zoux hnamv nyei gorn bun mbuo hnamv mienh. Oix zuqc hnamv Ziouv ziex duqv ninh nyei en-zingh, yaac liouc Tin-Hungh nyei hnamv caux en bun mienh. Ziouv nyei en mbuo za'gengh maiv haih bieqc duqv. Maaih maaic haaix nyungc mbuo haih zoux fai maiv zoux, bun Tin-Hungh gauh hnamv camv fai gauh hnamv zoqc, mbuo duqv njoux weic Ziouv ceix bun nyei zingh nyeic. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.